Kiduk dera radatum sorkar avering over side long dun lopulute mekri meklang pensi ning karong chipi pon rinti. Athe sorkar avering kachipalong pen methang hema rit pen danglok isomar loke charlia phan anke ikirap longpo lapen bainong longder pachet pachara pora hut sitami kachuram adai anke longpo busi aning chipathe pon pon. Bonta Karbiang Long Autonomous Council ki parlo ki ongdung Town Committee lapen Municipal Board along voring oversight ka choklemaradatum Cheklo John Kali Ningkan isi Kali Cheklo John Truckner ke prapli matin Ningkan pli ing thang led bainong kelong le pua bangke ningduk tami meklang jang. Athe municipal along si arni kang thim choklem dun boma jok arni sike longji bopu aning kachipat he pensi lapu an ningkan pleng de pita methang saya mo choklem bom no bonda piniar ni ningkan pli so se nang par de phi ke asia hin pen municipal board along ka choklem atuma phan bainong ki pipon pe de la jok kachesong padupon nilitum methang ahem kachilan na je phan ke sung thek tikando athe non nilitum bangke sai hem chiwang vita hinu wang seta bainong kelong amat siawi sai hem pen anikang sam hem chadam lote osomaratum kopilo pai kewan pupo ko anno ni nilitum ning kiduk bonta ke isitum nang matha the lasi ke isi ki jatum seta me nilitum aphan matha ponra nilitum kelong nang ja bainong an ke nang pitha pusi mekri meklang pen kachuning ri padopon ma preng la ke dupik lo ti hisap nili duga tula penye hem ka sulai nili siksa pi amala si prap jin kan silari nang pik sante ning sam itu ba preng la ke dupik ko non normal long te tu dat po ke hem pi ko ni tum ci sulai pen tum non ku pilo ki chopo piswang het hino wang le puta iri ang se hem ci dama po la posi dorma nang pi po sante ning sam pi di la pen Riter kita amtang atum setame latum selari silong pan pe Cheklo ningkan pua ke adorm ham ay menea sakuri ke dam lo lapen ke chia tum seta lapuson ngon anta mene dorm ha silong ang be lapuson ang sila lasi non litum ke klembo mahut abang ke selari nang pi lapen ke regularize tanang pi lapen pension tanang pinoy lapen ke regular dormahan ang pi pasonte itu mesen pola pen churuta churup pikji Municipal Board klong kachoklem atu voreng ang hoi ki jurapor an sitame bainong kachelong pon pe tum sikeong jong sinilitum aphan bainong nang pipon bom po sonti nilitum sitame osomar loke charli admission aphan sitame awar sailong pon po bonta nora bangke ningkan kang thim bainong nang ki pipi plute ko son ben sinilitum kereng oversight kachelong po lasipin nap ke isem hang ki thegar nilo jong si thang na birta kimi avi prote puthot kachesong padu thuji pusi ningje pon si laso putha ke mane council pen nang lang sonte salary ta nang matha cheta sonte pulo he la pen nili hem tun ka siksa kalam mangelo pulo je mane salary long sonte non son osomar admission pusita college admission pusita banglong ramrong jokbaji ke admission por ke bang modor mahalong si admission en rong nang ke bang ke nang college nang ka lalo hela si ramrong sitai li bang admission nang ke endinang ko piking ke epreng do olo epreng chitui putang ke salary bang nang pipi pulote ko son mala si council kachari atum tanang matha chet salary nang pipon bom sonte mi pari pulo lasi nili tumnangge pini fastest pini an ke chok lo ni thom lasi yong si council ben thanga reply awe thanga birta awe plote nili tumnang ke ako I step by step sita strike ta donang ko la tena ko office kam ta klem pon ke dat ko nilitum mabangke ke isi foundation di arnia phanchot si kachong hong ding lo bangsor ni ke isi cm tuliram rong hang hin pen municipal board along achokamar atuma phanta isi bak birta ki mewanji mini pura chong hong ding an chot luputa ningje pontu Foundation Day nam pinap lo 75 years ke pleng la sing pinap bang ke so la tani tum la municipal board chokamar to man ke mekri meklang palama ke dunai mate winning karong tan lumaga tuning asla so bang ke tuwar chulang ding lo cm sir ke hai function tum all municipal board man ta News report KTV News